Bengaluru to Agartala Hamsapa train malkhungo Guwahati simi ticket kare kasawi faimani Udaipura amsani khoroksa sikli. Ticket kare train no kasamani by titi by buto khlaijakani nangkha o sikli. Paithago khorok nei titi no khobai o sikli no ramkha Agartala GRP thanani police. Ticket kari Hamsapa train malkhungo kasamani by titini yago chobrobjakha ni nangkha khoroksa sikli. Koktama shawi mangkha Bengaluru to Agartala Hamsapa train malkhungo Guwahati simi ticket kari kasawi faimani Udaipur mandir nagari amsani khoroksa sikli. Phiaba khorokni titi phai bini yago checking khlaiga hanke bini yago manli train ni ticket. Khorokni a titi rok angkha lamding amsani kupal mala karte Pratap Malik. Abun yagro ticket kari angma by titi by kok hamya sajakha o sikli. Phiaba bu phani shikango tamani kok hamya sanani nanghnai titi na kok firaka hanke khoroksa titi by je phantong masing dagari khiklai rejaknani nangkha o sikli. Abun yagro train malkhung sakao kasaja kubun borodok shikangai faimani by titini yakni yokha o sikli. Party mungni koktoma social media wa ayumung ngmani yagola Hamsapa train malkhung Agartala train station sokphai ke hankeno khoroknai titi no khobe osikli no ramkha Agartala GRP thanani police paithago osikli no nakar sanmani yagola khoroknai titi rokna phiogoi rohorka police. Bureau report Chini Khorang.